Kardom de. Do-e aphan ta kardom de ho. Nelitum hem pen vangsi pu Golaghat non dambom kelepo jo. Pen neli nangtum aphan paklang ponpedetlo. Lasi non dak pen ha Golaghat kopi akam kopi ajoine si nelitum Golaghat kevang ma mo, haladak neli nangtum aphan labangso vlog along nangpaklang ponpo. Si non nelitum rong ajan par-etlo, non ke Golaghat kepalepo pulo. Non tovar ebeng ano mo hadak neli nangpaklang ponpo. Jo sar atum pen pen. Non ke dambom. Dambomlo non. Te mo palepo, haladak kopi koson ma, ne mo haladak a-problem abang mo hadak nangpaklang ponpo nelitum. Si non nelitum non dambom lang mo nangpaklang ponpo dei, guys. Neli video kecheng pen kejut an nanglangdunbomnon. Kopi a-problem si nelitum kedam ma mo ke haladak nangpaklang ponpo. Alam non dak pen nangthan ponpelo. Komo dak le di dong ta. Dak ku ka pini ne la kon ne. Minus 20. Lake don suri ya tolong. Kelepo dei yo nelitum. Hadak pen vangpo. Dak parking kangchok ni gari ta. Gari parking ni ta. Oh, hadak tovar vang ke. Idor. Yo, nelitum dak nangle-etlo, ya alangli Pastor Parnisi pen sodet pusi, ya pin dak nursing home, dak Golaghat nursing home, alanglitum patumi apor dak vanglo. Lasi nelitum dak nangkelangji aphansi nelitum mondoli keja atum pen pen nelitum dak vanglo. Lasi non alangli keso abangke report thangta longle pinlang. Lasi nelitum sitame kadokave rat det sitame kecherapdunji aphan sitame report longledet lang pusi thangta thekthedetlo. Lasi alangli keso abang ta chu thangta kechoji aphan ingtungte lapen kechoji aphan ta ajakong avedetlo lapen alangli avi ke-en pini lahai blasted pen ajoksi alangli thangta ajakong avedetlo, keso abang solo dak Golaghat nursing home alongsi dolo. Lasi nelitum methang hem pen vangsi thang tekang mo ave sita mek tekleng sitame nelitum dak nanglanglo. Lasi vanglo alangliphan nangkelangji aphan nelitum mondoli keja atum pen inut banghini nelitum pini vangsi dak nangchingrumsi nelitum vanglo. Lasi nangtum kadokave la neli video kelang along pen mo neli nanglitum aphan pachini ponpo, alangliphan kerap kehang ba kachiningriji ba kerapdunji kadokave along sitame la neli channel along nanghumri ra nanglitum kadokave alangliphan kerapji aphansi neli nangtum aphan labangso channel along pen pachinilo, la-an henlo, kardom.